Ndabaramukije amahoro y'Imana, nshuti z'umusaraba. Numva twosubira gufata akandi kanya keza ko gushima Imana, yo yatuvuye amahoro, yo itwiriza amahoro, yo itugaburira ku munsi ku munsi, yo igenda ituzigama ku munsi ku munsi. Reka icubahiro cose kirushirize kuba ic'Imana. Twifatikanye ino zaburi y'136 ivuga iti, guhera ku murongo wa mbere: nimushime Uhoraho yuko ari mwiza, kuko imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Nimushime Imana isumba ivyitwa Imana, kuko imbabazi zayo zamaho ibihe bidashira. Nimushime Umwami w'abami, kuko imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Nimushime ikora ibitangaza bikomeye yonyene, kuko imbabazi zayo zamaho ibihe bidashira. Nimushime iyaremesheje ijuru ubwenge, kuko imbabazi zayo zamaho ibihe bidashira. N'umurongo wa gatandatu uratubwira uti: nimushime iyagaranzuye isi hejuru y'amazi, kuko imbabazi zayo zamaho ibihe bidashira. Nimushime iyaremye ibiboneka, nimushime iyaremye ibibonesha bikuru, kuko imbabazi zayo zamaho ibihe bidashira. Yaremye izuba ngo riganze umurango, kuko imbabazi zayo zamaho ibihe bidashira. Yaremye ukwezi n'inyenyeri ngo biganze ijoro, kuko imbabazi zayo zamaho ibihe bidashira. Nimushime iyare n'amajambo yo gushima. Niyo twariko turasoma aya majambo agira ico akufashije, nawe wumve woshima Imana yagushize hano kw'ino si y'abariho, kuko imbabazi zayo zamaho ibihe bidashira. Ni Imana igukunda, ni Imana inkunda, ni Imana itwitwararitse. Ndumva wofata akanya keza ko gushima ubugira kandi. Iri jambo ryo gushima ndumva ryoba mu buzima bwawe. Iri jambo ryo gushima ndumva ryoba muri wewe, ukumva uko woshima Imana igenda ikuzigama ku munsi ku munsi. Hari vyinshi vyakurondeye, hari vyinshi vyashatse kugira ngo bigutandukanye n'Imana, ariko Imana iraguzigama. Numva iyi saha n'akandi kanya wofata akanya keza ko gushima Imana. Ushima Imana kuko imbabazi zayo zamaho ibihe bidashira. Ni Imana igukunda, ni Imana ikwitwararitse, ni Imana ikuzigama ku munsi ku munsi. Umurongo wa 23 nyene hano mw'ino zaburi y'136 haravuga hati: yaratwibutse aho twari mu bufafa, mu bufafara, kuko imbabazi zayo zamaho ibihe bidashira. Idukiza abagwanizi bacu, kuko imbabazi zayo zamaho ibihe bidashira. Igaburira ibifise imibiri vyose, kuko imbabazi zayo zamaho ibihe bidashira. Nimushime Imana yo mw'ijuru, kuko imbabazi zayo zamaho ibihe bidashira. Ni Imana idukunda, ni Imana twitwararika ku munsi ku munsi. Ndumva ataco kubuza gushima Imana. Ufate akanya keza ushima Imana, uvuga ati: Imana yanje ndagukengurukiye, ndagushimiye kuko unkunda. Izaburi ya 121 ivuga iti: ndunamurira amaso yanje ku misozi, ugutabarwa kwanje kuzova hehe? Ugutabarwa kwanje kuva k'Uhoraho yaremye ijuru n'isi. Ndumva nta handi hantu twokunamurira amaso, ndumva nta handi hantu twoziga gutabarwa atari ku Mana yaremye ijuru n'isi. Ntazokundira ibirenge vyawe ko bitirimuka, Uko uzigama ntazohunyiza. Mbere uzigama Abisirayeli ntazohunyiza kandi ntazosinzira. Haleluya! Ni Imana ituzigama, ni Imana itwitwararitse, ni Imana ibana nacu umwanya ku wundi. Uhoraho niwe muzigamyi wawe, Uhoraho niwe gitutu cawe iburyo bwawe. Izuba ntirizokwica ku murango canke ukwezi mw'ijoro. Uhoraho azokurinda ikibi cose, niwe azozigama ubugingo bwawe. Uhoraho azokuzigama mu maja no mu maza, uhereye none ugashitsa ibihe bidashira. Ni Imana ikuzigama, ni Imana ituzigama, ni Imana itwitwararitse. Ireka icubahiro cose kirushirize kuba ic'Imana. Ubugira kandi ufate akanya keza ko gushima Imana, ufate akanya keza ko kuvuga ati: "Mwami uhambaye, nta wundi nodugiriza ishimwe atari wowe Mana wandemye, Mana wowe unzigama ku munsi ku munsi." Hariho vyinshi Imana yagukoreye, hariho vyinshi yakurenganije. Ndumva ino sana kano kanya wofata umwanya mwiza wo gushima Imana aho uri hose, ivyo urimwo vyose ubirengere, ufate akanya keza uvuga ati: "Mana yanje, ndagushima, ndagukengurukiye kuko ugenda unzigama ku munsi ku munsi. Reka icubahiro cose kirushirize kuba icawe, Mwami uhambaye." Fata akanya keza ushime Imana, ushimire Imana ivyo igenda igukorera ku munsi ku munsi. Nanjye nshimire Imana ivyo igenda inkorera ku munsi ku munsi. Icubahiro cose kirushirize kuba ic'Imana. Ubugira kandi ndizera wewe turiko turasangira ano majambo y'Imana, hari aho agukuye n'aho agushikanye, naho woba wayisomeye, ariko iyi sana kana kanya usubire kuyumva ubugira kandi kugira ngo ubone gushima Imana ivyo ucamwo vyose. Ufate umwanya mwiza wo gushima Imana, uvuga ati: "Imana yanje, ndagukengurukiye kuvyo ugenda unkorera vyose." Kuri wewe niho nunamurira amaso, wewe uvyagiye mw'ijuru. Nk'uko amaso y'abashumba bayahanga ukuboko kwa shebuja, kandi nk'uko amaso y'inshoreke iyahanga ukuboko kwa inabuja. Aha naho turi muri Zaburi y'123, uhereye ku murongo wa mbere, niho havuga ati: "Kuri wewe niho nunamurira amaso, wewe uvyagiye mw'ijuru. Nk'uko amaso y'abashumba bayahanga ukuboko kwa shebuja, kandi nk'uko amaso y'inshoreke iyahanga ukuboko kwa inabuja, niko amaso yacu tuyahanga Uhoraho Imana yacu, gushitsa ahazotugirira ikigongwe." Reka icubahiro cose kirushirize kuba ic'Imana. Ndumva ata kindi kintu wohanga amaso atari Imana yakuremye, Imana ikwitwararitse, Imana ikuzigama ku munsi ku munsi, Imana irushiriza kubana nawe. Itakambire, nayo irakwishura, nayo irakuba hafi. Kari akanya keza ko kwibuka ivyo Imana igenda idukorera ku munsi ku munsi, hama tukaba tubona kuyiha ishimwe n'icubahiro. Umuntu wese abanze yiyumvire ico Imana yamukoreye. Aho uri hose ubanze wiyumvire ivyo Imana yakoze ku buzima bwawe, hama ubone gufata umwanya mwiza wo gushima Imana, wo kuvuga ati: "Mana, nta wundi nodugiriza amaboko, nta wundi notabaza atari wewe, Mana we wandemye. Reka icubahiro cose, Mana, ndagihe wewe." Ufate umwanya mwiza wo kuvuga ati: "Mana yanje, amashimwe yose ndayahaye wewe. Nta wundi akwiye amashimwe, nta wundi akwiye icubahiro atari we Imana yaturemye." Ndumva ata wundi wodugiriza ishimwe atari Imana yakuremye, Imana ikuzigama ku munsi ku munsi. Aho uri hose irakubona kandi irakuzi. Fata akanya keza ushimira Imana. Ni umwanya mwiza wo kwiyumvira ku rukundo Imana idukunda, ni umwanya mwiza wo kwiyumvira ku kuntu Imana itwitayeho, ubone gushima Imana igenda ituzigama ku munsi ku munsi. Uvuga ati: "Ni wewe Mana, niwe ushoboye byose, niwe unzigama ku munsi ku munsi." Reka icubahiro cose kirushirize kuba ic'Imana yaturemye. Murakoze, mugire ibihe vyiza aho muri, mwarahezagiwe. Shalom, shalom. Bigukundiye kugira partage canke ico tubwira muri commentaire, urahawe ikaze.